Zoo na, hmo no tuaj nyob tab laj os, tus txiv nyob tom tsev, tus txiv ntaus lawv ib co ntses no, kom kuv yuav txuj lom mus ua lav ntses noj no na. Zoo li no na. Tub nkeeg heev na, nyob tom tab laj tus txiv xaj yuav tom no mus xwb na. Ib pob li cas? Lus puas laib os? Peb pob 2000 tau los? Ces los ntim hnab os. Nyob zoo na, hnub no kuv yuav mus yos yuav, kuv tuaj nyob hauv tab laj xwb, kuv tus txiv kom kuv yos yuav zaub txwg ntses es nws ua lawv ib co lav ntses, nws ntaus lawv ib co ntses los tom tsev yuav mus ua lav ntses noj no na. Tiam sis mas zoo li tsis muaj na. Tsis muaj zaub txwg ntses li no, muaj tej zaub txhwb qaib xwb, txhwb qaib ces kuv cog tau tom tsev lawm. Au cov do no na. Do no mus xyaw na. Los yuav paj tsawb na, yuav paj tsawb coj mus ua lav ntses na. Ib lub li cas cov no na? Lub no ne? Lub no laib 1000 na? Au ib lub xwb na, au ib lub coj pais ua lav ntses. Kua txob na, kua txob coj mus xyaw ntses na. Mus no na, kuv tus txiv muab, kuv los tab laj los txog ces nws twb muab xuas coj los ua lav ntses os, los ua lav los, los ua laj lawm na, tshuav cov no lawm xwb na. Cov no yuav muab hau na. Nyob zoo na, siav lawm na. Li no na. Tais no yog laj, lav nyoos, qab heev li. Tab tom noj tej no. Peb noj ua ke na. Saib saib mov tau mas ne. Rau kua rau tej mas rau. Kuv tsis khoom. Nkag zom tsev ib pliag. Ob peb leeg na, tab sis lawv tsis kam nrog kuv thaij, kuv ib leeg. Qab heev. Kuv mas kuv keej noj heev. Noj lav nyoos, noj ntshav nyoos ntshav qaib kuv kuj noj. Ntshav nas kos los noj, ntshav npua noj, ntshav nyuj noj. Nqaij siav mas kuv tsis tshua vam li nqaij nyoos na. Cov no siav kuv tsis tshua noj. Cov no ntau, cov no yog nyoos. Hais txog qhov tshaib plab ces peb kuj tshaib, peb ua Hmoob seb hlub li peb los kiag no no peb los muab peb huab no rau lub zos Hmoob. Lub ntshe lub peb noj tsis tshua mus peb txoj kev tshaib plab na. Koj paub tias peb ces mov zaub iab los noj, mov toom los noj, mov taub los noj, ho mov qos npua los noj lauj, tias nej puas tau noj txhua npaum no lauj? Nyoos li nyoos na. Mas cov ko kuv tsis tau ua tab sis kuv twb tias noj qos, cov niag qos lawv pheej qos nqeeb, qos nqeeb thiab cov niag ntawm peb no qos nqeeb no muaj ntau li yom. Ub, peb mas peb tsis muaj zog khaub qos nqeeb, peb tsis lab qos nqeeb noj, peb noj yog qos yaj thauj. Tus paub tias khawb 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 thiab qos nqeeb thiab os, hau twb tsis muaj ib qho ib lub mov li na, hau tej niag tas li os, tas niag ua taub no ces yeej noj no. Ces ua zaub los ces ua tib tag zaub noj ntxuag tas qos no ces. Qos ntoo los tsuas paub tias koj mus khawb tau ib kawg los ces, koj khawb tau ib kawg los ces noj peb tsum no. Tiam sis mas lawv tsis kam nrog kuv noj, kuv ib leeg noj no los thaij. Ces tsis muaj ib lub txhuv li, cia li cub li ntawd, cub cov qos ntawd siav ces cia li hais tsis nyiaj nyiaj mom cub thaum ntawd lub caij qos hnyav hnyav noj qos tsis muag na yom. Ces tsuas paub tias koj cub ces qhov twg npau di du di du di du, ib ntsis ces qhov twg siav ces yim qhov ntawd los noj tas mam li rov qab es cub dub cub ces hnov tiag tiag li. Peb noj txom nyem tshaj plaws tiag ho. Kuv hais cov mas tias tau ntawd ces peb muaj ib nrab txhuv, nrab mov. Cov mas hais tias txom nyem no los tseem muaj lub puav mov, peb txaj tsis muaj ib lub mov li. Kuv lam tias tshaib laus no tab tsis muaj kiag ib co mov kuam ev, tsis muaj ib zaug tias zaum no koj mus teb koj yuav ntim ob lub pob tw koj ntim ob yam qos, qhov ntawd ces tsis muaj kiag. Ces tus tej fam tawv qos ces tas ces ib txwm noj qos tas ces tsis khiav los tsev. Ntxhais, peb los ntxuav tes peb noj ntses mas. Los, los ntxuav tes peb noj ntses os. Noj li no lawm xwb, lwm zaus mam rov qab noj nej saib na. Paj Txeeb Lais, kuv tshooj YouTube Hmoob Vaj thiab.